Ezekiel bung 48. Namte laka gam hawmna. Hiaite a nam minte uh ahi: Mallam gamgi tuipi lian akipan a Hethlon paisuakin Hamath lutna phaizang ah Damascus gamgi ah Hamath kiang mallam pan pang Hazar Enan phain suahlam leh tumlam ah tan khat Dante a tan ahi. Dan tan toh kigiin suahlam leh tumlam ah tan khat Aser tan ahi. Aser tan toh kigiin suahlam leh tumlam ah tan khat Naphtali tan ahi. Naphtalite tan toh kigiin suahlam leh tumlam ah tan khat Manassehte tan ahi. Manassehte tan toh kigiin suahlam leh tumlam ah tan khat Ephraimte tan ahi. Ephraimte tan toh kigiin suahlam leh tumlam ah tan khat Reubente tan ahi. Reubente tan toh kigiin suahlam leh tumlam ah tan khat Judate tan ahi. Gamlai a mun poimohte. Judate tan toh kigiin suahlam leh tumlam ah thilpiak na lat ding uh a vaitong 25,000 ahi ding a, a dunglam suahlam leh tumlam sang ah tan dang bangmah in ahi a, a lai ah mun siangthou om in. Thilpiak Toupa kianga na lat ding uh a dungtong 25,000, a vaitong 20,000 ahi ding ahi. Huan hiai a siampute adingin gam siangthou thilpiak ding ahi ding a, mallam a a dungtong 25,000 leh tumlam ah a vaitong 10,000 leh suahlam ah a vaitong 10,000, simlam ah a dungtong 25,000 ahi ding hi. A laizang ah Toupa mun siangthou a om ding hi. Siampu siansaksa Zadok tapate ka thu kem mite ading ahi ding. Amaute Israel suante a vakmang lai ua, Levi chite a vakmang bang ua vakmang loute ahi uhi. Huan gam thilpiak pumpi akipan amau adia piak tuam mun siangthou pen ahi ding. Levi chi tan toh a kigiin siampu tan zulzul ah Levi chiten tan a nei ding ua, a dungtong 25,000, a vaitong 10,000 ahi ding hi. Huan a zuak ding uh ahi kei a, a khen ding uh leng ahi sam kei, a gam hoihna tata leng midang kiangah a piak ding ahi kei hi. Toupa adia siangthou ahi ngala. Huan a vaitong 25,000 ban ah tong 5,000 vantang tan, khopi dinna ding tenna in dingte leh khopuate ading ahi ding. Khopi bel a laizang a a om ding ahi. Huchiin a teh vial dan hichibang ahi ding. Mallam pang tong 4,500, a sim lam pang tong 4,500, a suahlam pang tong 4,500, a tunglam pang tong 4,500, a khopi in khopua a nei ding a, mallam pang in tong 250, sim lam pang tong 250, suahlam pang tong 250, tumlam pang tong 250 hi. A dunglam vallai thilpiak siangthou zula pen suahlam ah tong 10,000, tumlam ah tong 10,000 ahi ding. Thilpiak siangthou sa zulzul ahi ding hi. Huai a thil pawtte khopi a nasem mite nek ding ahi ding. Huchiin khopi a nasem mi Israel nam tengteng a miten a leilet ding uhi. Thilpiak pumpi a dungtong 25,000, a vaitong 25,000 ahi ding. Thilpiak siangthou sa dung leh vai kikim khopi tan toh na lat ding uh ahi. A vai thilpiak sa siangthou leh khopi tan panglam tuaktuak vaihawmpa tan ahi ding a, suahlam sang leh sang ah thilpiak tong 25,000 ban gamseh dangte zulzul vaihawmpa tan ahi ding. Huchiin thilpiak siangthou sa leh temple mun siangthou bel a laizang ah a om ding. Huan Levi chi tan leh khopi tan vaihawmpa tante kikal ah a om ding a, vaihawmpa tan Juda tan leh Benjamin tan toh a kigi ding. Huan nam omlaite tungthu ah suahlam leh tumlam ah tan khat Benjaminte tan ahi ding. Benjaminte tan toh kigi in suah leh tumlam a tan khat Simeonte tan ahi. Simeonte tan toh kigi in suah leh tumlam Isakarte tan ahi. Isakarte tan toh kigi in suah leh tumlam tan khat Zebulunte tan ahi. Zebulunte tan toh kigi in suah leh tum tan khat Gadte tan ahi. Gadte tan simlam pang gamgi Tamar akipan Meriba a Kades tuite tan in Aigupta lui zui in tuipi lian tung ahi ding. La tuipi lian tung a tung ding hi. Hiai Israel namte gou tan ding a gam kihawm dan ding a, a gam seh tuamte ahi uh chih Toupa Pathian thupawt ahi. Jerusalem kongpite, huan hiaite khopi akipan pawtnate ahi uh. Mallam pang toh 4500 ah kongpi thum, khopi kongpi Israel nam min bang zel a sak ding ahi a, mallam kongpi thum, Reuben kongpi khat, Juda kongpi khat, Levi kongpi khat, suahlam pang tong 4500 ahi kongpi thum, Joseph kongpi khat, Benjamin kongpi khat, Dan kongpi khat ahi ding hi. Simlam pang tong 4500 ah tong ah khopi thum, Simeon kongpi khat, Isakar kongpi khat, Zebulun kongpi khat ahi ding. Tumlam pang tong 4500 ah kongpi thum, Gad khopi khat, Aser kongpi khat, Naphtali kongpi khat ahi ding hi. A kimvel in tong 18000 ahi ding a, huai ni akipan in khopi min bel Toupa omna mun chih ahi ding hi.